Well, good night, pawb. Croeso I digwyddiad Melin Drafod. Mae gyda ni Melin Davies yn hyn, a Anne Davies, Anne sy'n wrth gwrs yn aelod seneddol newydd ar gyfer Caerfyrddin. Drosodd I chi, really, mae gyda ni cyfweliad yn hyn ar dyfodol Cymru. Diolch yn fawr I chi gyd am fod. Yn y diwedd, mae gyda ni chydig yn nwyfau fan draw ar y bwrdd, a chi gewch draws os yw'n fod gyda chi llyfrau a bethol bach o dyna ati. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr chi. A diolch i'r Melin Drafod am grynnu sesiwn. Jyst chydig bach o gefndir am y Melin Drafod. Dyma yr unig Melin Drafod sy'n edrych ar y llwybr tuag at annibyniaeth I Gymru. Ac yn trafod y cwestiynau polisi yna fydd yn codi yn sgil cael annibyniaeth. Yn y bôn, be mae'r Melin Drafod yn ei wneud ydy cefnogi hwyluso a bod yn gyfaill beirniadol i'r mudiad annibyniaeth ac yn ysgogi trafodaeth. A dyna da ni'n gobeithio gwyn ni heddiw, chydig bach o drafodaeth, ond hefyd dod I adnabod Anne Davies. Cwbl o bethau eraill ynglyn â'r Melin Drafod. Mae'r Melin Drafod yn amheidiol ac yn fudiad trawsfudiadol. A y bwriad ydy hwyluso annibyniaeth flaengar, nid annibyniaeth yr lles annibyniaeth yn unig. Felly, chydig bach o gefnlen i'r Melin Drafod. Felly, Anne, croeso cynnes. Felly, i'r rhai sydd ddim yn adnabod chi dda, dyna'r tro cyntaf I ni'n dwy gyfarfod. Bod ni'n dwy Davies, dydyn ni ddim yn perthyn. Ond, fysa chi'n gallu jyst rhoi chydig o gefndir I chi hun, lle ydych chi'n dod o, gefndir cyffredinol. Diolch. Wel, Anne yw'r enw, neu fel nhw galw chi os ydych chi'n ffarmo yn Sir Gyfyrddin, Anne a enw'r ffarm, wel, Anne Bremenda ydw I, a Anne Penca o'r cyn hynny. Felly, chi'n bod, fi wedi mynd o'r P i'r B, neu o Evans I Davies. Chi'n bod, so, dyma pwy ydw I. Dwi wedi byw yn Llanarthne, mae Llanarthne sy'n chi'n gyfarwydd ar Ardd Fotaneg, mae'r Ardd Fotaneg ar Cyrion pentre Llanarthne, a dwi wedi byw yn yr ardal trwy nos, dwi ddim wedi symud. Dyma rhyw 4 milltir o ble ges I yngeni lan bwys Tŵr Paxton, lawr i'r dyffryn prif briodes I Ngŵr. A dyna fe, that's it, fel maen nhw'n gweud. So mae wedi bod yn tipyn o newid byd I fe lan I Lunden yn diwedd. Chi'n bod pryd yn gyfarwydd ar awyr iach a'r ceie o'ch amgylch chi, a bywyd amaethyddol iawn I weid y gwir. Ond, na pwy ydw I. Wel, yn ganol y ffarmo I gyd, dwi wedi bod yn athrawes gerdd, athrawes peripatetic, cerdd I Cyngor Sir Gyfyrddin. A nes I orffen fyny 2016 a mynd ar y Cyngor Sir, oherwydd pryd hynny oedd rhaid I fi I orffen gweithio gyda'r Cyngor Sir cyn ymgeisio sef Cynghorydd Sir. Nawr I chi gallu trial os ych chi'n ennill mae rhaid chi orffen, ond dim yn 2017 oedd rhaid I fi orffen, wneud y penderfyniad I fynd amdani a ennill y sef Llanfarog I Blaid Cymru, oedd wedi bod yn annibynnol am 42 o flynyddoedd cyn hynny. A ennill y sef, mynd ar y cabinet wedi ni yn 2012 pryd gath Kevin Campbell I ethol i'r Senedd, a wedyn ni, mae rhywbeth yn gwyth i'r sef ddim yn cyngor Sir Gar bod fynd wedi ni wedi ymgeisio am San Steffan. Dwi'n fam I 2 o ferched, dwi'n un o 4 o ferched, a I ddweud y gwir, oedd un o'n I wedi cael y cyfle gyda'i coleg, mae 2 o'n wywyrydd yn y cefen fyna, a felly yn ferched I, oedd y merched cynta I fynd i'r brifysgol yn yn teulu ni, oedd ddim yn rhywbeth oedd wedi digwydd yn teulu ni, oedd mwy nallu gyda 4 ohono ni wneud e. Ond oedd jyst ddim wedi, oedd ddim ar yr agenda ar y ffordd, gath byth I trafod yn ni, oedd 2 ohono ni wedi mynd i'r ysgol ramadeg y merched. Ond anyway, tawaith am hynny, so 49 mlwydd oed es I wneud gradd yn y drindod yn Dewi Sant, gradd mi nos,
a cael y gradd ystafell i wedyn i wneud masters, a'r diwedd y masters na i fod yn gynghorydd sir. So, sa'n gwybod, mae'n rhywbeth really, mae eisiau fi i prosesu fi'n credu, pam nath cael gradd pryd o'n i wedyn yn 52 mlynedd, rhoi yr hyder a'r ysgogaeth na i fi i fynd wedi ni, i camu mlaen, i fynd yn gynghorydd sir, a wedyn ni i teimlo mod i digon da o'r diwedd, i trial am sedd San Steffan. Chymod, mae rhywbeth mae eisiau fi brosesu, really, achos fi'n siŵr bod rhywbeth yn dod hwnna, pam o'n i wedi mynd o meddylfryd o, chymod, fi'n gwraig ffar neu fi'n ffarmod y gareth, dim digon da, i feddwl, hang on, fi'n gallu gwneud hwn, yn dyfa. A falle, chymod, falle mae'n gwneud rhywbeth yn hwyrach yn eich bywydau weithiau yn gwneud chi i gwerthfawrogi beth chi'n gwneud, a symud mlaen a jyst mynd amdani, a syrtyn ni nawr bydden ni'n annog unrhyw un, jyst ewch amdano, cewch a beth sy'n teimlo'n iawn i chi a'ch gyt chi, a jyst ewch amdano fe, achos sy'n byd yn stopo ni wneud pethau, ond yn aml, ond ni'n hunain. A mae hwnna wedi bod yn dismawr i fi yn ystod y blynyddoedd diwetha hyn yn bendant, so jyst eisiau ni fynd gyda beth chi rili moyn wneud, a jyst wneud e. So chi'n dyfaru wedyn ni, o gwybod. Melin Hendra dwi. So ti'n gwybod yn fel un, fel un i gyfer glad, am ddwenda Melin Hendra. A yn eisiau holi chi fwy am yr fagwraeth am y ddol na. Ydy o wedi siapio di fel unigolyn, ond ydy o hefyd wedi siapio dy wleidyddiaeth fi. O, bendant. Fi'n credu os ych chi wedi cael eich magu tyddyn oedd gyda'n fam yn dad, oedd dad mas yn gweithio gyda awdurdod dŵr, yr River Authority oedd y pryd hynny, a mam oedd getre yn ffarmo. Mam oedd getre 7 i'w chodro gyda ni. Ben o'n i godro pryd dath y bulk tanks mewn a'r churns yn goffod mynd, a eithon ni mewn i beef. A ni wedi gweithio eriod. Fi'n cofio yn groten ifanc iawn mas yn y côr. Rhai o chi sy'n gyfarwydd â ffarmo, chi'n gwybod beth i siarad y bwyty. Rhai o chi sydd ddim, sy'n chi'n syniad. Ond, ble mae dan godro, yn hen beidi nawr, byddwch chi dan godro, neu tu ôl, neu o flan y dan, byddwch chi côr. Sa'n gwybod beth byddwch chi'n galw fe yn y gogledd, ond yn y de, côr o fe. Côr i chi wedi fe, a fyna oedd y gwair, neu'r gwest, neu'r beth bynnag o eisiau ar y da i fwdo. A bydden ni mewn yn ifanc iawn, byddwn ni cof plentyn o bod mewn yn y côr yn twli'r gwair at y da, chymod, yn fwydo'r da, yn blentyn ifanc, ac yn canu fyna, fi'n cofio chymod, ni gyd wedi bod yn gerddorol eriod, ac yn canu'r da, chymod, na beth oedd yn y gwrach ni, mae'n swno'n eidilig. A oedd e'n, ond oedd e hefyd, ond ni jyst yn gweithio, ni'n gweithio trwy'r amser, ond na beth oedd yn bywyd ni, chi'n gwybod, na fel oedd bywyd. A mas yn y cia gwair, a wneud bales bach. A chi'n gwybod, o'n i'n gwybod y net i pido gwisgo par o shorts, ond o'n i bob tro mewn par o shorts, a'ch coesau chi'n racs wedyn ni, yn dyfe, gyda'r gwair wedi brathu'ch coesau chi gyd. Ond chi'n gwybod, oedd e'n eidilig, ond ni wedi gweithio eriod, a fi'n credu, mae cael magwraeth fel yna yn rhoi work ethic i chi, gewch chi, mae'n anodd iawn i chi a'i greu, mae'n part o'ch DNA i chi. Mae bod yn wydyn yn rhan o'ch DNA i chi, pryd i chi wedi cael, mae ffarmo, mae'n byd ansefydlog iawn i wedi gwir. Chi wedi cael ambell i flwyddyn ble mae pethau'n mynd yn ffantastig, a blwyddyn yn syth ar ôl ni ble mae pethau prisiau ar y llawr, mae costau yn eithriadol o uchel, a mae pethau yn hynod o anodd i chi gynnal eich pen i'ch ben y dŵr. A fi'n credu mae hwnna eto yn creu bobl sydd yn resilient yw'r gair Saesneg, ynddo fe? Achos i chi goffo fod yn resilient, i chi ddod mas a cael y ffydd bod Cymru, y bobl, gyda neu Cymru y wlad gyda i bedol, yn fwy na Phlaid Cymru. Sneb arall yn mynd i edrych ar ôl ni
a rhoi Cymru yn ganol i polisïau, yn ganol pwy ydyn nhw. Dim ond rhaid Cymru sy'n gallu gwneud na. Gyda'r ddwy parti arall mawr yn enwedig, mae o hyd llygad ar Llundain, mae o hyd llygad ar Prydain Fawr. Sy'n eisiau ni ffwdani gyda na i ni, beth sy'n bwysig i ni yw y bobl, y Cymru a Cymru y wlad. Dyna beth sy'n bwysig i ni. Diolch. Rhywbeth beth sy'n pigo fyny rwan, ydych chi disgrifio chdi dy hun, dim fel gwraig ffarm, ond fel ffermwr. Mae hwnna'n ddifiniad pwysig. Wedi cael chdi ar ffarm, dwi'n amlwg yn gwybod pa mor galed mae merched ffarm yn gweithio. A da ni'n cyfannu lawn cymaint ar dynion. Ti'n wleidydd benywaidd, pa mor bwysig ti'n meddwl i fod o bod yna fwy o ferched cryf yn cymryd yr awena ac yn cymryd y penderfyniad i fynd i'r byd gwleidyddol. Ydy peth sy'n gael ni nôl yw fel ni'n meddwl am yn hunain. Chybod, byddai'n not y gareth o fi'n gweud hyn, mae'n ffarmwr ffantastig, gwych. Ond am waith papur, sa'n credu bod e'n gwybod fel ei troi o computer o fi, i fod yn onest. A syrta ni dyw ddim yn gwybod fel ei internet banking, gallai fe'n ath o chi. So, chymod, mae jyst, dydy ddim diddordeb yn yr ochr na o'r busnes. Ond, chymod, fel unrhyw busnes, gallwch chi fod mor greadigol a mor wych a chi gallu bod yn y gwaith ymarferol o'r busnes. Ond mae rhaid i chi hefyd dyddiau hyn i fod yn hollol gyffyrddus yn trin a trafod y gwaith papur sydd yn dod yn rhan o'r busnes na. A mae'r ddoi yn un law yn llaw. Felly bod chi'n meddwl, ta dim ond troi computer yn o'r fi wneud, fi hefyd yn godro da. Mae gyda ni wartheg godro, a sa'i na nawr o bore di llun tan nos Iau, fi nôl mas yn y parler bore di Gwener. Achos i fi, mae hwnna'n bwysig bod fi cadw pwy ydw i. Dwi ddim yn mynd i cael yn dynnu mewn i swigod neu swigen San Steffan, a mae'n bwysig bod fi yn mynd nôl mas i ganol y ffarm a i wneud y gwaith na, achos na pwy ydw i. Chymod? Mae'n bwysig i fi. Sorry, beth oedd y gwestiwn fi? Dwi wedi mynd off the track, sorry. Right. Fi'n credu, a wedys i'n yn areth pennos yn ôl, fi'n credu, chymod, os i fi gallu gwneud hwn, os i fi gallu ennill etholiad, drwy just gwaith caled, a dim just gwaith caled amser yr etholiad, ond wedi gweithio fewn yn gymuned a fewn y sir os blynydde. Dwi'n gadeirydd Undeb y Meithwyr Cymru yn Sir Gyfyrddin. Dwi wedi bod yn arweinydd ac yn gweithio gyda ffermwyr ifanc, o aron i'n ffermwyr ifanc yn hunan. Dwi'n arwain Cymru, dwi'n blaenores ac yn orgynnyddus yn y capel yn hunan, yn gyfewn henedyddiaeth Myrddin gyda'r capeli. So, chi wedi gweithio fewn y sir yn blynydde mowr. So, lot o bobl yn nabod fi. A na'r peth, os ych chi wedi bod yn weithgar dros nifer o flynyddoedd, wedyn mae bobl yn nabod chi, a maen nhw'n gwybod y teip o berson i chi, a maen nhw'n gwybod y teip o waith i chi'n fodlon wneud i gyflawni'r hyn sydd angen wneud. Felly, byddwn ni'n gweithio unrhyw un ohonoch chi, ewch amdani. Os ych chi'r teip na berson sydd yn angerddol am bwyty eich cymuned, boed chi'n fod yn gynghorydd sir, neu Fili'r Senedd, neu lan i San Steffan, just ewch amdani. Defnyddiwch yr angerdd na sydd gyda chi i'ch cymuned a ewch â fe mellach. Ewch â fe mor bell a chi moyn mynd â fe. Mae'n taro fi bod chi'n berson gweithgar iawn yn dy gymuned i, a mae'r gwead cymdeithasol amaethyddol yma yn dy gefndir di wedi siapio dy wleidyddiaeth di sicr sy'n ei ddeud. O ran gweithredu cymunedol, sy'n grybwyll rhai o'r grwpiau cymunedol sy'n bod yn rhan ohonyn nhw, a dwi'n gwybod mae Plaid Cymru yn gefnogol iawn i fentre cymdeithasol, pa mor bwysig wyt ti'n meddwl ydy mentra cymunedol ar lawr gwlad o ran siapio'n gwleidyddiaeth ni hefyd? Ie, mae'n bwysig. Mae llawer iawn. Wnaethon ni sesiwn gyda Cymdeithas yr Iaith y Bydwyn, Fred, yn dod Gyfyrddin a dechrau flwyddyn yn y Gwanwyn. Sut llwyth dyn ni yn Sir Gyfyrddin, llawer fwy yn y gogledd Gorllewin a beth sydd yn ni yn y Sir.
Ond byddwn ni gweud hefyd bod gyda ni nifer o neuaddau pentre ar draws y sir i gyd sydd yn mynd lawr y llwybr hyn, sydd falle nawr yn elusennau neu'n CIOs, ond ddim wedi falle mynd dros y bont na i fod yn mentre cymunedol, bod nifer ohonyn nhw a caffi cymunedol yn neud gweithgareddau plant ac oedolion a theatr grŵps ac yn y blaen, nifer o wahanol gweithgareddau. Ond dyn nhw ddim wedi croesi'r bont i fod yn mentre cymunedol. Mae'n gam falle dyn nhw ddim wedi mynd arno. Ond mae'n bendant, fi'n credu, mae'r bobl sydd yn rhedeg y mentre neu'r neuaddau cymunedol hyn yn bobl sydd yn naturiol weithgar, sydd â'r gymuned yn eu calonnau. A chymod, na pwy i ni fel Plaid Cymru hefyd i fod yn onest, yn dweud, chymod, na pwy i ni fel bobl sydd yn bobl blaid. A felly, da ni fel Cymru yn ehangach na'r pleidiau hefyd, dwi'n teimlo, o ran yn hynaniaeth ni. Ac fel rhywun sydd wedi cael ei magu ar ffarm a mewn cymuned amaethyddol, dwi wastad yn teimlo, mae gymaint o roi mewn cymunedau amaethyddol, ond sut ti'n troi'r ysbryd cydweithredol yma i fod yn entrepreneuriaeth cydweithredol? Ie, mae hwnna'n gwestiwn da, a mae hwnna'n dibynnu, mae pob cymuned yn wahanol, mae'n jyst yn ffindo, ond dwi'n y peth unigryw na, falle, sydd yn, bod chi'n dod i nabod beth sydd angen, a tapo mewn i hwnna. Gallai fe fod, i weid y gwir, yng nghefn gwlad yn Sir Gar, gallai fe fod yn gwmni fel Nadolen Teifi wedi wneud o ran cael cludiant trafnidiaeth cyhoeddus. Chymod, ble mae bach iawn o gludiant trafnidiaeth cyhoeddus sydd gyda ni yn y sir, yn yn ardaloedd mwyaf gwledig. Mae'r cyngor sir wedi pigo hwnna yn ddiweddar oherwydd diffyg arian o'r Senedd a diwso arian SPF i wneud na. Ond chymod, mae'n her, mae cludiant cyhoeddus yn her i ni yn nghefn gwlad. A felly na'r links eisiau nhw ni yn Sir Gar. Ie, dyn ni'n rhedeg cynllun cludiant cyhoeddus hefyd, cymunedol hefyd, fyny yn Bethesda, Dyffryn Ogwen, a hwnna. Bentre eraill yn y gynulleidfa, Melin heriol sy'n crybwyll SPF, Shared Prosperity Fund, Leveling Up, arian sy'n dod o San Steffan i gymunedau, ond mae'n dderhwyglog dydy. Wyt ti'n gobeithio dylanwadu ar hynny? Sa'n gweld, lle o'n siarad am sir gyfyrddus, so fydd yn profiad falle ehangach na. Ni ddim wedi defnyddio arian Leveling Up i mentre cymunedol. Ni wedi defnyddio arian o Shared Prosperity Fund. Mae Leveling Up arian ni wedi mynd at y llwybr beicio, prosiectau mawr i wedi gwir, a'i wneud debynans. Eto i fod yn gofod fwy cymunedol, a mae prosiect mwyaf newydd ni wedi bod yn canol dre Llanelli. So mae'r ddwy dre mawr wedi enwa, a gobeith oedd os bydd Leveling Up nes to, os bydd rownd arall, os bydd, Tawryd Amman byddai yn cael y tro nesaf nawr, fe bod ni'n gwneud y dair dre mawr. Ond beth ni wedi wneud o ran y trefi marchnad gyda ni yw pot o arian, ble mae 10 o trefi gwledig ni, fel Casell Newydd, Llandeilo, Llandyfrig yn y blaen, trefi llai, ond maen nhw wedi cael arian o'r cyngor sir i wella i cyfleusterau nhw, neu siopfrents, a pethau fach mwy arwynebol felly, ond wedi cael un prosiect mawr a wedyn i gwella golwg canol dre nhw. A mae pob un o trefi wedi enw hwnna. A os ydych chi'n soslogi economaidd, ti eisiau sôn chydig am dy gefndir, sy'n sylfaenydd meithrinfa hefyd, felly bod lot o bobl ddim yn gwybod hynny. Wnaethon ni dechreuon ni hwn, mae'n 10 mlwydd oed eleni, mis nesaf, byddwn ni'n 10 mlwydd oed. So, yn 2014, pryd oedd Gwenllian a finne, mae Gwenllian oedd unig oed ar y pryd. A oedd wedi cael afiechyd, a oedd hi just, a fi nôl y bellach, felly. Pryd oedd hi'n 12 oed, a mae hwn yn ifanc, fi'n gwybod, ond oedd hi'n 12 oed, oedd hi yn moyn edrych ar ôl plant.
byddi newid i meddwl erbyn bod i'n 15 na, still mae'n edrych ar ôl plant. So nath i lefel A bwyd, maith, iechyd a gofal a beth arall, fel petri yn hyn. Landodd i lan, mae gweithiau'n hefyd yn dyslexic, dylen ni weid na, a ar un spel oedd ar y 5th centile o darllen, so ydych chi amchod oedd yn really dyslexic. A landodd i lan yn lefel A gyda 2 A seren a 1 A. Achos oedd hi wedi bod yn hollol benderfynol ma beth oedd hi moyn wneud. Mae bach yn debyg i fi really benderfynol. Anyway, landodd i lan a fi still moyn wneud meithrin fath i'r drindod a nath i, oedd hi'n wneud blynyddoedd cynnar. A na pryd i'r drindod ni nos i wneud blynyddoedd cynnar. Achos o'n i'n teimlo mae eisiau i gefnogi hon. A wnaethon ni graddio ar un pryd, hi yn y nos, fi yn y dydd, fi yn y nos. Ond yn 2014, wnaethon ni ddechrau feithrinfa a ail-wneud hen beidi. So ble oedd y gwartheg di bod yn ni, mae nawr plant bach dyn ni. A mae 32 o blant bob dydd. A ni'n ganol unban, chi'n bod, dyma'r cie sy'n rownd ni, mae gyfyrddin 8 milltir un ffordd Llandeilo 7 milltir ffordd arall. Ni'n ganol unban. Ond mae'r lle yn llawn, a mae'n llawn fi'n credu achos bod ni'n cynnig addysg Gymraeg, ni'n cynnig gofal Cymraeg ac addysg Gymraeg, ni'n cynnig yr ethos o gefen gwlad a ethos gofalgar sydd yn naturiol o'i amgylch. Dim achos oedd e'n ffasiwn i wneud ond na pwy i ni. A felly mae hi wedi bod yn lwyddiant, chi'n bod. Mae hi, dydd llun gath i trydydd plentyn, so mae hi a getre nawr ar cyfnod o mamolaeth. A pryd gath i fflir y fair broten, nath cyfnod mamolaeth para wythnos. Achos oedd hi'n dechrau cerdded nôl lan i'r feithrinfa, achos oedd hi'n chod, mae'n bywyd i'ch mo, mae'n mor angerddol amdano fe. So mae'n mynd yn gred. Yn dod nôl i'r word cethig na fi'n meddwl. Just troi at y sef, ti'n olynydd, yn Sidia Gwynfor Evans mewn ffordd. Mae'n sef bwysig i Blaid Cymru. Oedd hynny'n codi braw. Sut ti'n teimlo gyffyrddus yn y rôl yna? Y penderfyniad mwyaf oedd sefyll. Achos, mae bywyd brysur yn tŷ ni. Ond oedd e'n teimlo'n iawn i wneud e. A beth o'n i moyn wneud, mwyn na dim byd arall, oedd tynnu, mae yna sefyllfa oedd i bod yn un y blaid yn lleol, ond ni jyst moyn tynnu pawb nôl at ei gilydd a bod ni'n dod nôl at yr achos. A'r achos na yn gwreiddiau pob un ohono ni. Os o'n i'n ennill neu colli, oedd hwnna'n eilradd i fi o cael pawb nôl yn teulu'r blaid. Dyna beth oedd y cymlliad fwyaf i fi. A felly ar ôl wneud y penderfyniad a roi'n enw ymlaen, a doi o'n i yn y hystings, a nilles i'r hystings, a chwarae teg i Jordan oedd gyda fi'n y hystings, dath e mewn i'r tîm yn syth, oedd hwnna yn wych o beth. A na, mae'n fraint i wneud hwn, sa'n credu gallai rhoi yn geiriau cymaint o fraint ac yn hyded i fe, ond mae rhoi eich hunan mas na, i wneud rhywbeth fel hyn. Mae job interview mwyaf cyhoeddus, gewch chi yn eich os yn diwedd, a sink o swim, mae pawb yn gwybod y bwti fe, dyn nhw, ond oedd e'n teimlo'n iawn i wneud, dechreuon ni WhatsApp grŵp bach canfasol rhyw 12 o'n i ynddo fe, erbyn benno ni oedd 96 o'n i yn y tîm canfasol. A oedd e'n wych, oedd e just yn wych. O'n i ddim yn meddwl tamed yn bellach na dydd o'r etholiad, ond a Adam yn cadw gweithio, mae eisiau ni siarad, mae eisiau ti wybod beth sydd o'r flaen di. A fi'n gweud na, sa'n o'n gwybod, fi jyst yn mynd i'r etholiad. Mae well ti wybod na, sa'n o'n gwybod, fi jyst yn mynd i'r etholiad, a that's it. Ond, fi'n ymwybodol iawn o'r fraint, o'r hanes y sedd, a chymod, yn gweld fi off ar bore mynd i Llundain, bore di llun. A chi'n meddwl yn byty fe, pwy job arall chi'n cael y job ar bore di Gwener am 4 o'r gloch y bore, a wedyn chi'n dechrau di llun.
Mae'n bonkers yn diwe i weid y gwir, yn hollol bonkers. Ond ar y tren, wel, cyn cyrraedd y tren, eithon ni barco, ni jyst yn gweld bobl na a ffilm crew, o'n i'n meddwl, chymod, beth sy'n ma'n yn enw. A wedyn ni, a Richard Elin a nhw'n lyflu, a o'n i jyst llwyth môr o bobl, they're just a canu. Gosh. Chymod, sy'n ni botlo'r wech wrthro yn y 3 mis diwetha hyn lawn. Oh my gosh. Fi gobeithio fi'n mi gofio popeth, chymod, achos y teimlad o ffarwelio plant bechod wedi bod yn ein cwtio clos yn y feithrinfa wedi dod i weld fi off. Chymod, plant bach, 5, 6, 7 oed, chymod, am 7 o'r gloch y bore lawr ar y station fyna'n Gyfyrddin. Wyron yn hunan. Amazing. A sut mae'r 3 mis diwetha wedi bod yn San Steffan? Wel, mae'n mynd yn gwrt, chymod. Fi'n gweud, mae lles i a lot o ar twyn, lot o pomp and ceremony, a sa'ch chi'n torri'r stwff na i gyd off. Chymod, a diwedd y dydd, swyddfa yw a ni na i wneud jobyn o waith. A mae eisiau bawb i gofio hwnna, chymod, dim cael eich tynnu mewn i'r nonsens sydd yn perthyn, neu gallu fod yn perthyn i'r sefydliad. A nofio'r sefydliad, cofio pwy chi, cofio am wneud y gwaith a just wneud e. Dim ffaff. Sa'n neud ffaff. Chi'n bod yn disylwi na barod. Sa'n neud e. A i wneud y gwir, sy'n un o aelodau blaid yn neud e. Ni just na i wneud job o waith a just wneud e i'r gorau ni gallu. Y job ein fwyaf i, yw gweithio'n ffordd rownd y rheolau bydw, man, nonsens sy'n na, a just gweithio'n ffordd o reina, a wedyn ni just wneud y job. Felly, o ran y job na, beth yw'ch blaenoriaethau chi? Wel, un o'r pethau mwyaf sydd wedi digwydd yn Sir Gyfyrddin yn y 12 mis diwetha yw Built Energy. A fi'n bod o'n nhw'n sponsro na dydd Merched, so fi'n gwneud os oes rhywun o Built yn y gynulleidfa, felly bod chi moyn mynd mas nawr. Ond mae wedi bod yn broblem aruthrol i ni yn Sir Gyfyrddin. 2 linell yn dod lawr o ffermydd wynt aruthrol o fawr yn Ceredigion a yn De Powys. A mae'r fwy yn dod lawr o fwy dyffryn harfa gewch chi yn Nghymru. Dyffryn tywi, sydd yn llawn o hanes a treftadaeth, cadwyn o gestyll gyda ni, adeiladau gradd 1 ac yn y blaen, maen nhw'n dod lawr trwy'r dyffryn, a wedyn ni nawr yn y flwyddyn diwetha, mae yna linell hefyd yn dod lawr dyffryn Teifi. So 2 ardal hynod o brydferth, naturiol brydferth, sydd yn dialtro lot yn y canrifoedd diwetha i weid y gwir, a ni'n mynd i cael 2 linell o pylonau. Nawr, sneb yn gwrthwynebu mewn egwyddor i'r ffermydd wynt. Maen nhw'n rhy fawr, 230 metres, fel rhy fawr, ond mewn egwyddor ni gyd yn sylweddoli bod angen yn ei gwyrdd. Sy'n broblem dy fydd yna. Problem sydd gyda fi, a gyda trigolion y sir, yw bod yna dechnoleg i gael i tanddeadu'r gwyfrau hyn. A pam nad yw Grainger yn Cymru a Built yn tanddeadu'r gwyfrau hyn. Mae'r gost yn gyffelib, mae'n debyg, i'r rhoi pylons lan, ond yn amgylcheddol, mae'r gost llawer llai wrth gladdu nhw trwy cebl plywing yn hytrach na rhoi a defnyddio concrit a'r dir sydd angen i adeiladu'r pylons, a'r concrit i roi nhw mewn yn y ddaear ni. Yn amgylcheddol i ni llawer iawn gwell yn tandeiaru, a maen nhw'n pallu. Dim bod nhw ddim yn, chymod, maen nhw'n pallu siarad gyda ni'n bwyty hyn, a'i dewis nhw hwnna. A maen nhw'n poeni bod gwrthwynebiad yw oherwydd bod nhw'n pallu siarad gyda ni. A bwyty hwnna cymeryd hwn o ddifri. Digon o nonsens. Dwi'n bod i pregethu am heddi.
Ond dwi'n falch o weld bod y gefnogaeth i ni adnewyddadwy yn sicr. Ti eisiau sôn fwy am bolisi'r blaid ar ni? O drws, da fi ddim, achos mae hwn wedi codi lot yn ystod y deunaw mis diwetha. Pam nag wy'n bersonol, ond hefyd y blaid yn gwrthwynebu'r ffermydd wynt. Mae rhaid i weid, chymod, pryd mae chi cwmni sydd yn benderfynol o roi ffermydd wynt, a chymod, 230 metres, o hwnna 700 odd feet yn dweud. Chymod, sa'n dda mathematig pen, ond maen nhw'n anferthol y turbines hyn. Os eisiau nhw maint na, nagos. Ond polisi y blaid yn hollol glir arno hwn yw ynni adnewyddol cymunedol sydd angen arno ni. Hynny yw, byddwn ni'n cael turbine, gwedwn ni, yn Sir Gyfyrddin, byddwn ni'n cael turbine, oedd un yn Salem yn i'r grid. A na'r ffordd mlaen yw cael un ym mhob cymuned sydd yn bwydo'r gymuned na, bod ni gyd yn elwa ohono fe, ble bynnag i chi byw, bydd turbine yn agos i chi, ond beth sy'n sbar yn mynd mewn i'r National Grid ac yn bwydo wedi ni beth sydd angen arno ni fel gwlad. Yn hytrach na cael, chymod, chi gyd yn gwybod am y PSS areas, dwi'n siŵr. Ond chymod, mae maint, dim y rhif yn meddwl nawr, ond seis maint y twrbeini hyn, maen nhw yn anferthol. A dwi wedi yn deg sa'n credu i unrhyw un, chymod, maen nhw'n gweud bod nhw mas o ffordd, ond maen nhw byth mas o ffordd. Chymod, chi o hyd yn cael rhywun yn byw drws nesaf iddyn nhw, neu o fewn 200-300 medr falle. A chymod, mae dwi ddim yn deg i cael pethau o'r maint na mor agos i'n cymunedau ni. Mon o'n i gytuno i anghytuno. Digon teg, ond fi jyst yn gweud fel i fi'n teimlo. Ie, yn sicr. Ond mae gen ti, yr argyfwng newid hinsawdd, argyfwng byd-eang, bygythiad i fodolaeth yn planed ni. Mewn Cymru annibynnol, sut ydych chi gyd wneud cyfraniad i wyrddroi yr argyfwng newid hinsawdd, neu gyfrannu tuag at hynny? Sut ti'n teimlo am yr argyfwng yna? Beth chi di wneud? Na, fi'n deall, fi'n ffarmo. Ni'n byw gyda newid hinsawdd bob dydd. Ni wedi cael geia diwetha 9 mis o lawn. 9 mis o lawn. A ni wedi goffod newid yn ffordd i ni'n ameithi, a ni wedi goffod newid na trwy'r amser, yn tyfe. Chymod, wedi gwneud lot o waith ar y sefyllfa phosphate yn y teifi a'r tywi a'r cleddau. Chymod, wedi rhan o'r grŵp na. A wedi gwneud lot o waith arno hwnna, a fel i ni'n gallu cael gwneud yn siŵr bod y dair afon na'n enwedig oherwydd bod nhw'n afolydd sac. Ond chymod, mae hwnna'n part o drafodaeth amaeth hefyd i weid y gwir. Ond o rhan newid hinsawdd, o rhan, chymod, a falle bod hwn yn dod mewn i fel i ni moyn yn egni ni, yn ynni ni, fel i ni moyn yn ynni ni. I ni moyn o'r rysio nadyn, i ni moyn o'r grandir nadyn. So, iawn, gewn ni fe yn twrbeini gwynt neu solar farm, sy'n problem bydd y solar farm sy'n bod yn onest, achos os ydyn nhw'n cael eu gosod yn iawn, chi yn gallu pori, mae defaid yn gallu pori o'r tano nhw, a mae'r ddeian yna'n dal i gallu cael eu defnyddio i defaid. Dim i ddim byd arall, fi'n gwybod ni, ond o leia mae defaid yn gallu pori o'r tano nhw, ond bod nhw wedi cael eu gosod yn digon uchel. A so ddim problem dyna. Ond mae gen i broblem gyda ddeiar yn cael ei defnyddio i cymaint o windfarms. O rhan y Built Energy Project hyn, mae 16 ffarm wynt gyda nhw ar y gweill o Powys, Powys lawr i'r substation yn Bedford sy'n cael ei adeiladu yn Llandyfeiniol. Sy'n jyst i fas yn etholaeth i, ond mae'n Sir Gyfyrddin. Os eisiau 16 ffermwynt yn un sir, wel, a bydd mwy yna, achos bydd mwy yn blawd y teifi. Chymod, mae weld yn ormod i fi. Os yw bydd ni, y Cymru, digon teg, ond gan amla, mae'r arian hyn yn mynd mas, mae'n mynd dros y bont yn ces, chymod, sa'n ymladd ar bywt, ond fi jyst yn gwybod bod cymaint o biti nhw.
Ond mae'r arian wedi dod o CIP o Denmark, bydd y profit yn mynd i Denmark. So dwi wedyn beth bydd ni o gwbl, a bydd o'ch meddwl bod achos dwi wedyn. A mae na'r un peth i unrhyw gwmni arall preifat. Mae'r arian yn mynd mas o Gymru. A beth sydd eisiau, chod y trwbl yw, dwi'n dechrau pregethu nawr, sori. Y trwbl yw, nath Llywodraeth Cymru y polisi, y PSS areas a'r polisi hyn. Greit. Beth wnaethon nhw ddim o rhoi y gweithdrefnau mewn ar yr un pryd. A beth mae'r cwmnïau preifat hyn, pwy bynnag un nhw, a o ble bynnag yn nhw'n dod, mae'n anffibwys. Beth mae'r cwmnïau preifat hyn wedi gweld yw bachu mantes oherwydd i fod yn blaen bod Llywodraeth Cymru wedi bod yn rhy araf i rhoi gweithdrefnau mewn lle i sicrhau bod y PSS areas na bydd ni yng Nghymru, dim bydd bobl preifat. A na'r bai mwyaf. Cytuno i radda, mae yn cymunedol Cymru bellach yn arwain mwy ar y alwad polisi yma i ddatblygiadau mawr megis Distributed Energy fod yn rhoi cyd-berffodaeth, lle bod yna gyfle i gymunedau hefyd cael siar yn y dorf, dim cael cronfa o frwsion, beth da ni angen ydi tamad o'r dorf, felly. Pob lwc. Dwi'n gorau. Jyst i symud ymlaen i annibyniaeth, Mwyn i drafod annibyniaeth, beth ydy safbwysi ar annibyniaeth, hwnna'n dechrau da? Wel, dwi'n credu bod fi wedi gweud yn blaen. Dwi'n credu bod ni'n mwy na afal i edrych ar ôl buddiannau'n hunain, a jyst eisiau hyder arno ni'n neud o. A pan gewn ni Gymru annibynnol, sut Gymru ti eisiau fi fod? Dwi'n meddwl bod yn Gymru o ddeddgar, caredig, a bobl sydd yn derbyn ac yn edrych ar ôl yn mwyaf bregus yn cymunedau ni. Dwi'n credu mae'r un o'r pethau mwyaf sy'n ymecso i dros y blynyddoedd diwetha hyn yw fel mae cymdeithas, a sa'n meddwl falle ni fan hyn, ond y cymdeithas ehangach falle, yn ymladd ar y mwyaf bregus. A mae doi esiampl o'na wedi digwydd yn y Senedd yn San Steffan yn yr wythnosau diwetha. Y two-child cap, y benefit. Chymod, ble o sens aelodaeth llafur na bod nhw jyst i sefyll lan yn erbyn y wyth yna. Chymod, os oes teulu ydych chi o 3 o blant neu 4 o blant, dim ond 2 chi'n cael child benefit amdano. Os ych chi ar y lluniau, os ych chi yn y man mwyaf bregus, chymod, fel food security, chymod, mae mwy o food banks dyn ni yn y wlad hyn, a beth sydd wedi bod eriod gyda ni. Mae bobl ar ei gliniau, pam nag allan ni wedi cargo neu roi, chymod, codi y two-child benefit cap na. Ac ar yr ochr arall, mae ydych chi bobl hŷn sydd falle yn rhy prawd, yn rhy falch i trial am pensiwn credit, sydd falle just wrth ben y trothwy na, a maen nhw nawr ddim yn gallu cael bwydal, neu cael y fuel, bod y £200 na. Chymod, mae jyst, a na ddoi begwn mwyaf bregus, ac oni, chymod, dyn ni ddim yn edrych ar ôl yn cymunedau mwyaf bregus ni. Ni rili ddim yn. Dwi'n ymwybodol bod amser yn mynd heibio, felly dwi'n di agor y llawr i gwestiynau. Oes gan unrhyw un gwestiwn i Ann? Edrych o bod yn slew. I ti cael o'r ffordd yn ydych chi? Gai ofyn, gyffyrddoch chi ar peth pan fod Adam yn ceisio siarad efo chi. Da chi'n taro fi fel menyw eich bro, menyw sy'n cael eich profiadau i gyd o fewn eich bro, a mae rhaid i gyfadde o'n i'n poeni bod chi'n mynd i le dieflig, lle allech chi gael eich bita yn fyw i beidio gomalu, lle yn llawn o bobl annifyr sy'n deall y gêm. Ydych chi'n cael unrhyw fath o hyfforddiant ar sut i ofyn cwestiynau
sut i ddelio. Dwi'n meddwl am yr i blac nad adael yn 30 oed a dweud dwi erioed i gweithio fel lle morwyn wynig. Ydych chi'n cael unrhyw fath o hyfforddiant i weithio yn y fath le? Nes i gwrthod unrhyw fath o hyfforddiant nes bod fi'n cyrraedd yma. Ond i fod yn deg, mae 4 aelod o staff, o'n i'n gweud hyn wrth ti gynnau, mae 4 aelod o staff y blaid lan na. A maen nhw, wel, a Liz a Ben wrth gwrs yn brofiadol iawn. A felly, wi yn teimlo mod i'n cael cefnogaeth, chymod, yn bendant. Ond mae eisiau i ddeall y system. Dwi ddim yn twy, byddai'n hollol onest, dwi ddim yn. Ond fe ddaw, dwi'n mynd i wneud yn araith morwyniol ar y bumed o fedi, a mae hwnna ynglyn â egni fel mae'n digwydd â ynni. A felly dwi'n mynd i wneud yn araith morwyniol fyna. Ac ar ôl hynny, mae hawl beth i wedi ni i fod yn rhan o debates ac yn y blaen, yn dyfe. Byddai probably, fi wedi wneud un early day motion, a oedd hi'n arall i fod, ond gaethon ni ddim o fe mewn mewn pryd. So mae just pethau mae eisiau fi wybod y system i fi, achos y peth mwyaf bwysig i fi yw wneud siŵr bod llais Gyfyrddin yn cael ei chlywed lan yn glir iawn, yn dyfe. A bod y pethau sydd yn poeni y cymunedau o fewn y sir yn cael ei clywed lan na. A felly, fi'n ymwybodol iawn to merch yn rôl ydw i, ond sa'n ofon y lle. A dwi ddim, a ni'n hynny'n meddwl bydden ni yn teimlo, bydden ni'n cael, bydden ni'n ofon o fe, ond dim o gwbl. Dim o gwbl. I weid i fi. Mae'n iawn. Fi'n gwybod yn lle, fi yw'r tiwyn gymod am ysgidiau ar y funud, ond gweithio ffordd i'r bigwr neu'r pelin, ar ryw amser, a mae na'n ffain, achos ti dan y reidar rili, a mae na'n ffain hefyd. Rhaid yn newid am merched y rôl sy'n angen bod yna, llai hos, yn gwmros. Sean, sy'n ti gwestiwn? Wel, o'n i'n dal am microffon a gofyn rhywun arall gyda cwestiwn. Ond mi ofyn na'i cwestiwn, dwi'n gwrthgadur y wych gwerthu esblor dda, oedd hwnna'n hyfryd. Dwi'n ofyn cwestiwn am reform, achos dwi'n gwneud rhwng sefyllfa'n Llanelli a'r un lawr o hewl yn Sir Gyfyrddin, gweddill Sir Gyfyrddin. Dwi'n meddwl bydd reform wedi cwmpa mas o ffasiwn yn 2 flynedd ar un Coleg Cymru, bydd pobl wedi gweld trwy lot o nonsens o weithio. Ond byddech chi'n heblaw yn busnes y gwesti dan Llanelli yn cost gyda'r ffwrdd pan mae'r reform i cystal yn Llanelli a ddim yn gwybod yn Sir Gyfyrddin? Fi'n credu bod y gwesti bod y Stradi Park Hotel wedi bod yn issue mowr yn Llanelli. A o'n i ar cabinet pryd o hwn yn cael ei drafod. A wedon ni wrtho y Home Office, y swyddfa gatre, gadwch i ni i ddelio gyda hwn fel sir. Ni wedi derbyn bobl o Afghanistan, o Syria, o Ukraine, ni wedi derbyn, mae'r sir wedi bod yn derbyn bobl ers blynydde. Maen nhw wedi cael i ymdoddi mewn i'n cymunedau ni, felly dwsyn yn hotel fan hyn, dwsyn yn hotel arall, dwsyn y man arall, ond nhw dros y sir i gyd. Oedd neb yn gwybod bod hwnna. Oedd neb yn ei facility fe, oedd pawb jyst yn ymdoddi mewn i'r cymunedau yna. A oedd yn issue. Na, oedd y swyddfa gatre yn moyn cymeru drosto Stradi Park. A ddim ots beth o'n i'n gweithio nhw, gadwch i ni ddelio gyda fe, ond nhw'n pallu derbyn. A swyddfa gatre nath creu y problem yn y Stradi Park. Neb arall wrth pido gwrando ar beth o'n i'n gwybod byddai'n gallu gweithio dyn ni o fewn y siŵr. Felly bai mawr fyna arnyn nhw. Fi'n credu fi'n cytuno gyda ti o rhan reform. Ni wedi gweld y Brexit Party, ni wedi gweld y UKIP. Maen nhw'n chwthu lan mewn cwbl o flynyddau oherwydd maen nhw gyd yn gwmpo mas ei gilydd. A mae rhaid i weid yn San Steffan, mae 5 aelod reform, fel chi'n gwybod. Nhw yw'r unig bobl fi'n gweld yn cerdded yn bwyt y lle yna fel sy'n nhw'n perchen y lle. Fel sy'n nhw'n uwch law pob un ohono ni. Maen nhw fel, a sgwswch dynion bod fi'n gweud hyn, ond maen nhw fel alpha males. Chymod? Maen nhw fyna fel nhw'n cilogod bach yn bwyt y lle yn hytrach na just trafod a siarad fel bod pawb arall yn neud. A fi'n gweld, i fod yn onest hefyd, fi'n gweld Lee Anderson llawer fwy dangerous na hyd yn oed Nigel Farage.
mae yn ddyn sydd yn neis iawn. Dwi'n fod yna. Fi'n credu bod y reswm ar ei ffôn wedi wneud mor dda yw achos bod bobl yn teimlo disconnecting rhwng gwleidyddion a'i bywyd naturiol bob dydd nhw. A mae hwnna yn rhannol oherwydd gyflafaf oedd gyda ni'n y Senedd a 200,000 o'n i cael hwnna ar y stepen drws trwy'r amser, ond wyt ti fel y bobl yn bihafio, really. A hefyd y partion, o'n nhw'n mynd ôl i parties Boris Johnson, o'n nhw'n mynd ôl i'r betting scandal o gyda ni ar y pryd amser yr etholiad hefyd. Ond dwi'n just bobl yn gweld, ti'n bod, felly bod bobl yn teimlo bod gwleidyddion i fod yn wynach na gwyn, a diwedd y dydd ni gyd yn bobl yn dyn ni. Ond mae yna esiampl o fel wyt ti'n bihafio. A ni'n cadw gweithio bobl, well listen, this is me, you know, what you see in front of me is who I am, this is me. A ti'n bod, dwi ddim yn hifau braidd dim alcohol, so fi'n chance bod fi'n cael parties yn Downing Street, neu fod yn part o hwnna. A dwi ddim yn beto, dwi'n bod yn ffos las unwaith i fi roi bet arno pethau. So ni'n dweud, bod dyma pwy y dwi. So, just have faith in that there are ordinary people willing to put themselves in front of you, ac bod na pwy y dwi. And, just throw chance i fynd y fe, ti'n bod, a wrth lwc wnaethon nhw. Ond roedd athodryn dda i fod yn deg yn Llanelli, nath e'n rili dda, fe'n trydydd da iawn. Ond fi'n credu mae eisiau ni fynd nôl a dod nôl at yn gwreiddiau a rhoi'r ffydd na, fel bod bobl yn gallu cael ffydd bod gwleidyddion. A dwi ddim yn galw'n hunan yn wleidydd proffesiynol, a falle dylen ni nawr, ond dwi ddim yn, fi just yn fi. Just fi, a na fydd job. Unrhyw gwestiwn arall? Fydd at y gŵr. Chi wedi cael bod Helo, nes i fwynhau y taith lawr gyda chi, wrth gwrs, ar y tren i Lundain, ac enw'r tren oedd y Melin Drafod. Cwestiwn rhyfedd i holi chi ar dechrau gyrfa seneddol chi, ond beth ydych chi i bobl ystyried 40 mlynedd o fan hyn, beth fyddech chi hoffi gweld yn eich gwarfod chi? 40 mlynedd i nawr, byddai 6 foot under, dyna i wneud i ddechrau ni. Beth dwi moyn cyflawni, beth licen i cyflawni, yw dod nôl ar y fath o hygrededd i'r wleidyddiaeth, a bod ni'n dod nôl i bod yn bobl iawn, normal yn San Steffan yn hytrach na bobl sydd na am i wellau gyrfa personol nhw. Ni na i wasanaethu. Ni wedi cael yn ethol i wasanaethu bobl. Ni ddim na i creu ryw fath o career pathway i ni'n hunain. Ni na i fod yn llais y bobl. A mae eisiau dod nôl i na. Sa'n gwybod bod fi'n gallu gwneud na ben y hunan, ond licen i gweld pryd byddai'n benni bod mwy o'na, bod na'n fwy debyg tebygol o ddigwydd. Licen i hefyd bod ni, a o'n i'n gobeithio byddai'n ni'n cael hyn â llafur, ond ni ddim yn siŵr bod ni'n mynd i, ond bod ni'n cael cymdeithas sydd yn fwy cyfartal. Bod ni yn edrych ar ôl pobl mwy a bregus yn cymunedau ni. Achos, a dwi'n na ddim o reidrwydd y tlata na'r hena, ond y bobl sydd wedi diodd y trais, bod llais y bobl a bod nhw'n teimlo bod nhw'n cael eu clywed. A dwi'n yn siŵr fel dwi'n mynd i wneud hynna, ond beth yn ffordd. A mae hwnna'n bwysig i fi hefyd, i ddweud y gwir. A bod ni'n fwy, bod ni'n falle'n gwaddol falle, bydd bod fi wedi rhoi cyfle i bobl neu merched gwledig, merched ffarm, merched yn hunan falle, i cael y ffydd ar bod nhw'n credu yn eu hunain bod nhw'n gallu gwneud hwn, a dim fod fel ni'n aros nes bod fi'n llawer i hun i fynd i wneud e, ond just do it, just do it. Just do it, dwi'n meddwl bod hwnna'n le perffaith i orffen y sesiwn yma, ond diolch am beth da ni wedi gael y byd i'r efo cyfartaledd, gofod garwch,
caredigrwydd, a swn i'n dweud dos enfawr o gariad at y muned, a diolch o galon a phob lwc i chi. Diolch yn fawr nawr. Cyfeiriad i diolch i cymaint am fod. Dwi'n credu bod Melin Drafod yn mor bwysig rili, mae fe, fel Paul Melin dweud, mae fe'n digwyddiad, mae fe'n mudiad sy'n ystyried annibyniaeth ac yn gweithio i roi gorffennaeth polisi at ei gilydd, i ystyried sut ydyn ni'n mynd i symud at annibyniaeth a sut mae'r Cymru annibynnol yn mynd i edrych. Os ydych chi'n meddwl bod hynny'n bwysig hefyd, mae modd i chi cefnogi Melin Drafod drwy dod yn aelod neu yn cefnogwr. Mae gyda ni ffurflenni aelodaeth os hoffech chi'n gwneud hynny. Ond rili, mae gyda ni jyst rhestr os ydych chi eisiau ni cadw chi mewn cyswllt. Mae hawn i chi roi eich manylion i lawr, a byddwn ni'n gallu anfon negeseuwch chi am beth sy'n digwydd gyda Melin Drafod. Felly mae gan Siôn yn hyn ffurflau i casglu y wybodaeth na, byddai'n mynd i fath mewn eiliad. Ond diolch yn fawr iawn, sgwrs difyr iawn, gwych.